Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫитес ҫултан ФСКсен никӗсӗ ҫинче кану лагерӗсем тӑвасшӑн. Чукун ҫул вокзалӗ ҫывӑхӗнчи лапамра Мускава каякан автобуссене тӑма чарӗҫ. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсем хушшинчи Европа чемпионачӗн ялавӗ Шупашкара куҫрӗ. 2017 ҫулхи авӑн уйӑхӗччен авариллӗ ҫурт-йӗрте пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтермелле. Ҫак ыйтӑва регионсенче мӗнле татса панине паян селектор канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Паян Раҫҫейре 11 миллион тӑваткал метр ытла авариллӗ ҫурт-йӗр шутланать. Унта 770 пин ҫын пурӑнать. Суйлав умӗн Владимир Путин вӗсене пурне те хваттерпе тивӗҫтерме шантарнӑ. Эппин, ку приоритетлӑ тӗллев, палӑртсах каларӗ Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Дмитрий Козак. Кам кунпа килӗшмест паянах пӗлтерсе хӑйӗн ӗҫ вырӑнне пушатма пултарать, ун сӑмахӗ ҫирӗп пулчӗ. Ун пек калама вара сӑлтавӗ пур. Раҫҫей Правительстви хӑйӗн тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫларӗ. Халӗ сирӗн сӑмахӑра тытмалла, терӗ Дмитрий Козак. 2013 ҫул пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Правительствипе мӗнпур регион килӗшӳ алӑ пуснӑ. Унпа килӗшӳллӗн федераци бюджетӗнчен регионсен хыснине шайлаштарма дотаци куҫать. Ҫак тӗллевпе 40 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Регионсем вара 2015 ҫул вӗҫӗччен авариллӗ ҫурт-йӗр фондне пӗтереҫҫӗ. Каярахпа программӑна 2017 ҫулхи авӑн уйӑхӗччен тӑснӑ. Ҫӑмӑллӑхсем татах панӑ. Регионсен малтан палӑртнӑ пек кирлӗ укҫа-тенкӗн 62 процентне мар, 47 процентне саплаштармалла халӗ. Субсиди илмелли майсене те ансатлатнӑ. Дмитрий Козак пӗр объектпа та малтан палӑртнӑ графикран тухма юрамасть тесе ҫирӗплетсех каларӗ. Мӗнпур ҫурта вӑхӑтра туса пӗтермелле. Строительсенчен те ҫирӗп ыйтмалла. Ҫитес ҫулсенче тумалли ӗҫ калӑпӑшӗ ҫав тери пысӑк. Иртнӗ ҫулсенче ҫӗршывӗпе пӗршер миллион тӑваткал метр авариллӗ ҫурт-йӗре пӗтернӗ. Халӗ икӗ хут ҫурӑ ытларах пулмалла. Хӑш-пӗр региона уйрӑмах йывӑра килӗ. Калӑпӑр, Тыва Республикинче тата Кострома облаҫӗнче программӑпа пачах ӗҫлеме пуҫламан. Свердловск, Калининград, Иркутск облаҫӗсенче, Бурятире те лару-тӑру йывӑр. Чӑваш Енре авариллӗ ҫурт-йӗртен 13 пин ҫынна куҫармалла. Халӗ пӗрремӗш тапхӑрта 534 ҫынна хваттер панӑ. Ку палӑртнин 13 проценчӗ. 2015 ҫул вӗҫӗччен 3 пине яхӑн ҫынна тивӗҫтермелле. Мускава автобуспа ҫӳреме хӑнӑхнӑ ҫынсен транспорта шыраса тупма малашне ҫӑмӑлах пулмӗ. Утӑ уйӑхӗнчен чукун ҫул ҫумӗнчи лапамра автобуссене тӑма чарӗҫ. Шупашкартан Мускава кашни кунах 30 ытла автобус каять. Ҫак мелпе кунсерен 900 ҫын усӑ курать. Пурте вӗсем чукун ҫул ҫывӑхӗнчи лапамра чарӑнаҫҫӗ. Ҫак вырӑна автобус хуҫисем хӑйсем суйласа илнӗ. Кун пирки никампа та килӗшӳ туман. Ҫавӑнпа та вокзалти хӑтлӑхсем те ҫук кунта. Билет сутма вырӑн уйӑрман, хӑрушсӑрлӑх йӗркине уяман. Ҫавӑнпа та хула администрацийӗ ҫак стоянкӑна хупма шутланӑ. Пурте укҫа параҫҫӗ кунта тӑратнишӗн. А ку лекмест. Вара начар пулать ку. Маншӑн начар. Ыттисемшӗн лайӑх пуль. Автобус хуҫисене хулари вокзалсемпе килӗшӳ тума сӗннӗ. Кунта вара автобуссем тӑма юраманнине пӗлтерекен паллӑсем вырнаҫтарӗҫ. Йӗркене мӗнле пӑхӑннине полици ӗҫченӗсем тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Автобуссем вара хӑнӑхнӑ вырӑнах килесшӗн. Тӗп хулана ҫӳрекенсем те малашне автобуссене шыраса тупаймасран шикленеҫҫӗ. Хальлӗхе лару-тӑру мӗнпе вӗҫленесси паллӑ мар. Ачасен интересӗсене мӗнле хӳтӗленине координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Вӑл Канаш хулинче иртрӗ. Унччен республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫуллахи кану вырӑнӗсенче пулса ачасен шухӑш-кӑмӑлне пӗлчӗ. Аслисем ҫамрӑк ӑрӑва пур енлӗн аталанма майсем туса параҫҫӗ-и? Кун пирки пирӗн сюжетра. Космонавт ача садне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирех ҫитрӗ. Ачасем шӑпах ирхи зарядкӑра. Кунта хусканусем тунипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Пӗрисем урамри тирта переҫҫӗ, теприсем бильярд выляҫҫӗ. Футбол, волейбол уйӗсем те пур. Кашниех спортӑн ку е вӑл тӗсне суйласа илме пултарать. Ҫуллахи каникула тӗплӗ хатӗрленни сисӗнет кунта. Территорие тирпейленӗ, пурӑнмалли корпуссене те юсанӑ. Ачасем кунта Канашран ҫеҫ мар, ытти муниципалитетран та килнӗ. Кӳршӗ регионсенчен те канакансем пур. Вӗсем лагерьте тунсӑхлама вӑхӑт ҫук теҫҫӗ. Михаил Игнатьев столовӑйӗнче мӗнле апатлантарнипе те кӑсӑкланчӗ. Питӗ тутлӑ, кунне пиллӗк ҫитереҫҫӗ. Хушма порци те илетпӗр теҫҫӗ вӗсем. Канакансем Михаил Игнатьева хӑйсен аллипе тунӑ чечек парнелерӗҫ. Кану вӑхӑтӗнче вӗсем пултарулӑхне аталантарма, тӗрлӗ ӑсталӑха алла илме те. те май тупаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ парнене Канашри социаллӑ центрти ачасем патне ҫитерме шантарчӗ. Кунта вара йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ашшӗ-амӑшӗн хӳттине ҫителӗклӗ илеймен шӑпӑрлансем канаҫҫӗ. Центрта вӗсем валли экскурсисем, концертсем тата тӗрлӗ вӑйӑ ирттереҫҫӗ. Воспитательсем ятарлӑ программӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Кун пек ачасем шӑпах ҫуллахи вӑхӑтра, пушӑ вӑхӑт нумай чухне инкеке лекме пултараҫҫӗ. Центр тепӗр пӗлтерӗшлӗ ӗҫ те пурнӑҫлать. Килтен тухса кайнӑ ачасем хӳтлӗх тупаҫҫӗ кунта. Тӑлӑха юлнисене ҫемьесене вырнаҫтарасси те тӗп тивӗҫсенчен пӗри. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак ӗҫе канашсем тивӗҫлӗ пурнӑҫлаҫҫӗ. Паян ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ мӗнпур ачана ҫӗнӗ ҫемьене вырнаҫтарнӑ. Эпир патшалӑх енчен вӑл ачасем валли тӗрлӗ тӗслӗ учрежденисенче вырӑн тупса парса йӗркеллӗ вӗрентӳ ӗҫӗсене явӑҫтарса воспитани енчен илес пулсассӑн, медработниксем енчен илес пулсассӑн пулӑшу паратпӑр. Но анчах та вӑл эп ҫителӗксӗр те. Мӗншӗн тесессӗн кашнин ача паянхи куна ҫитӗнмелле ҫемьере. Ашшӗ-амӑшӗн юратӑвне паянхи пурнӑҫра, паянхи обществӑра никам та параймасть. Апла пулин те вӑхӑтлӑх центрта пушӑ лармасть. Михаил Игнатьев ҫурта юсамаллине палӑртрӗ. Кун пирки ачасен интересӗсене хӳтӗлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫуллахи канӑва йӗркелесси пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Республика Пуҫлӑхӗ лагерьсен ачасен сывлӑхне ҫирӗплетессине мала хумалла терӗ. Ытларах урамра выляма майсем туса памалла. Ҫитес ҫултан физкультурӑпа сывлӑх комплексӗсен никӗсӗ ҫинче те кану вырӑнӗсем йӗркелесси пирки калаҫрӗҫ. Шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтересси пирки те сӑмах пулчӗ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов юлашки тӑватӑ ҫулта ача сачӗсенче 15 000 хушма вырӑн йӗркелени пирки каларӗ. Тӗрлӗ майпа усӑ курма тивет. Уйрӑм ҫынсем ача сачӗсем уҫаҫҫӗ, пӗлӳ ҫурчӗсенче ушкӑнсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗччен 14 ача сачӗ хута каймалла. Икӗ объект тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем пур. Муркашра ӗҫсем вӑхӑтра вӗҫленмен. Кӳкеҫре вара подрядчика улӑштарма тивет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Паян Чӑваш Ене паллӑ ҫыравҫӑ, публицист тата общество деятелӗ Александр Проханов килсе ҫитрӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Вӗсем тӗрлӗ ыйтусем хускатрӗҫ. Иртсе кайнӑ уявсенчен пуҫласа Чӑваш Республикин аталанӑвӗ таранах. Александр Проханова Чӑваш Енре ака-суха ӗҫӗсене тивӗҫлӗ вӗҫлени тӗлӗнтерчӗ. Хирсем пушӑ выртмаҫҫӗ, кун пеккине ҫыравҫӑ тахҫанах курман-мӗн. Михаил Игнатьев пирӗн тӑрӑхра ялсем хупӑнманнине, ҫамрӑк ӑру ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗрен ял хуҫалӑхне аталантарма тӑрӑшнине каларӗ. Паян Раҫҫейре Ҫамрӑксен кунӗ. Ҫак уяв халӑхӑн 27 процентне пырса тивет. Чӑваш Енре вара 270 пин ҫамрӑк шутланать. Ҫак йыша 14 ҫултан аслӑрах, 30 ҫула ҫитмен хӗрсемпе каччӑсене кӗртеҫҫӗ. Уявпа яш-кӗрӗме республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламланӑ. Ҫамрӑксен кунӗ ҫутӑ ӗмӗтсен, иксӗлми вӑй-хӑват, ӗмӗт вӗҫевӗн уявӗ пулнине палӑртнӑ вӑл. Патшалӑх пултаруллисемпе пуҫаруллисене пулӑшас тӗллевлӗ. Ҫавна май ҫулленех ҫамрӑксен премине, республика Пуҫлӑхӗн стипендине параҫҫӗ. Чӑваш Ен хӑйӗн маттур та пуҫаруллӑ, ӗҫчен ҫамрӑкӗсемпе тивӗҫлипех мӑнаҫланать. Нумай ҫамрӑк тӗрлӗ тытӑмра чӑн-чӑн профессионал пулса тӑма ӗлкӗрчӗ. Вӗсем питӗ лайӑх девиз шухӑшласа кӑларнӑ. Эпӗ ӑна туллин ырлатӑп. Ӑҫта эпир, унта ҫӗнтерӳ. Ҫамрӑксене хӑйсене шанма, пуҫаруллӑ пулма, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, ырӑ мӗнпур пуҫарура ҫитӗнӳ, телей тата ырлӑх-сывлӑх сунатӑп, тенӗ республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн саламӗнче. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче чи лайӑх вӗренсе тухакансене чысларӗҫ. Ҫак йӑлана аслӑ шкул тӑватӑ ҫул тытса пырать. Ҫамрӑксем вӗренӳре малта пынӑ, университет пурнӑҫне хастар хутшӑннӑ, тӗрлӗ конкурссенче тивӗҫлӗ вырӑнсем йышӑннӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ кашни ҫул пин ҫурӑ специалист вӗрентсе кӑларать. Вӗсенчен тӑватҫӗре яхӑн студент хӗрлӗ диплома тивӗҫет. Кӑвак мантии тӑхӑннӑскерсем студентсен элити шутланаҫҫӗ. Ҫакӑн пек кашни ҫулах 100 студента палӑртаҫҫӗ. Каччӑсемпе хӗрсен умра ҫӗнӗ пурнӑҫ. Суйласа илнӗ профессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме сунаҫҫӗ вӗсене. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Александров аслӑ шкултан ӑслӑ та пултаруллӑ специалист сахал мар тухнине палӑртрӗ. Вӑл вӗсене малашне пурнӑҫра ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Ҫитес ҫул Шупашкар ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи Европа чемпионатне йышӑнӗ. Ӑмӑрту ялавӗ пирӗн пата Германири Брауншвейран куҫрӗ. Ялава йышӑнма Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тата спорт министрӗ Сергей Мельников кайнӑ. Кун пирки паян пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Ӑмӑрту хӗрӗхе яхӑн дисциплинӑпа иртнӗ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх Раҫҫей спортсменӗсем 360 яхӑн очко пухнӑ. Германин пӗрлештернӗ команди 11 очко ытларах пухса пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Виҫҫӗмӗшсем французсем. Ӑмӑрту Германире Брауншвейг хулинче иртнӗ. Уявра чӑвашсем те хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Хули спортивный хула тепӗр. Спортивный магазинсем нумай, спортивный сооруженисем нумай. Ҫынсем спортпа заниматься тӑваҫҫӗ. И, наверное, ҫавӑнпа та ҫак хула выляса илнӗ право проводить тума чемпионат Европы. Килӗшнӗ хулана благоустроить туни, хула ҫулӗсем килӗшрӗҫ. Хулара вот, хула, наверное, вӑл ҫак хула традицийӗсем, ҫак хула вот историлле кивӗ зданисем вӗсем лайӑх состоянинче тытса пыраҫ хулинче. Ну и организаци соревнованийӗсем те волонтерсем лайӑх ӗҫленӗ. Ну, питӗ пысӑк шайра пулса иртрӗ ҫак соревновани. Брауншвейг хулинчи ӑмӑрту ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче чаплӑ лару-тӑрура вӗҫленнӗ. Европӑн ҫӑмӑл атлетсен ассоциацийӗ ҫитес Европа чемпионатне ирттерме Шупашкар хула пуҫлӑхне Леонид Черкесова ялав парса ҫирӗплетнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.